Minu nimi on Nikolai Golubjev, olen Primatech Coatings OÜ tootmise direktor. Meie ettevõte tegeleb pulbervärvide tootmisega. Tänasel päeval me oleme ainukene pulbervärvide tootmise ettevõte Baltikumis. Ja meie klientideks suuremas osas on need ettevõtted, kes tegutsevad Baltikumis, Skandinaavias ning Venemaal. Meie oleme ametlik töötukassa partner. Aasta tagasi me alustasime nendega üheskoos personali värbamise programmiga. Praktiliselt kõik need 42 inimest, kes praegu töötavad meie juures, on endised töötukassa kliendid. Me kõigepealt tegime väljaõppeprogrammi koostöös töötukassaga, kus andsime inimestele teooriad. Ja siis tegime juba inimestele praktikat juba siin konkreetselt tootmises. Ja niimoodi hakkasimegi vaikselt, nii et töötukassa näol me nägime enda jaoks väga, väga suurt tugi, kui me alustasime.